國今年1月佮5月攏有學生仔予霸凌行短路的事件。法國的教育部長嘛雄雄下令，要求大專校院一禮拜著愛舉辦一點鐘的反霸凌課程。也毋過哦，法國的教師工會是批評講，傷過趕緊咯，𪜶未赴準備，嘛批評這款傷著就隨欲做的決策，效果哪會好咧？法國佇咧今年1月和5月的時陣，有一個13歲的查某學生和一個女學生，因為佇咧學校予欺負，和佇網路頂懸予騷擾去自殺，引起社會誠大的關注。受著各界壓力的法國教育部長恩迪亞耶，禮拜忽然間下令，愛大專院校這禮拜愛辦一點鐘的反欺負演習，幫助學生了解講使用社群媒體應該愛有個人的責任。煞落來中學嘛愛照辦，但是引起法國全國中等教師工會的不滿，批評講教育部長這個決策傷趕傷囉嗦，無予𪜶時間準備，而且傷著就欲做，效果嘛袂好。 En dehors du fait qu'il n'a jamais répondu à la question des moyens. Or, on a besoin, pour prévenir le harcèlement, pour lutter contre le harcèlement, on a besoin de moyens supplémentaires, on a besoin d'adultes, tout simplement, on a besoin de surveillants, de CPE, de psychologues de l'éducation nationale. Et là-dessus, il a quand même soigneusement évité la question. 另外，恩迪亞納嘛要求全國7000間大專院校，攏總340萬學生的校長，若閣面對學校有欺負的事件的時陣，愛組成專案小組，輔導需要幫助的學生。今年5月自殺的這個13歲查某囡仔林賽，伊有留遺言書說明過程。一開始是佇咧學校予同學烏白亂罵，煞落來佇網路頂嘛一直騷擾，而且有9個月遮爾久，予伊誠痛苦，成績嘛變䆀啊！伊誠濟擺求幫助攏無效。 Au niveau du dialogue, on n'a pas senti vraiment affecté par la situation de notre fille. Maintenant, on attend au niveau des actes. On a invité Monsieur le ministre à participer à la marche blanche. On espère qu'il viendra, qu'il sera présent. Mais pour nous, c'est pas suffisant par rapport au contenu du dialogue. 根據上新的調查，法國有10趴的學生佇學校予欺負，8歲到18歲少年人內面有兩成是網路騷擾的受害者，而且其中有51趴是平均年歲才13歲查某囡仔。公視新聞新樂播編譯。